27. Já, þarf hún ekki alltaf að skilja eftir pínu? Jú, ef það er verið að búa.
Lite till. Biraz sıkıntı. Pystyt sä vettämään sen?
Tils. Já, það er Tils. Ég vil að fara á hann og fyrir. Ég vil taka þeirra. Haldið eitthvað fyrir ykkur að eitthvað svoleiðis? Ég sett ég með en það saman. Getur þú verið bara að samla okkur í maður? Gerðar, þú taka 6 eða 3. Nei, ég ætla að fóta þig. Ok.
18 eftir. Yes. Takk. Ef við ekki að púla. Það er ég sem byrja.
byrja? Hvað eru margar í liðinu? Á 8. Klukkan var 2:30. Hver var að skrifa hjá okkur? Já. Og það er Arnandra sem verður point. Viltu ekki bara velja? Er Heisi bara að gera gott mót? Það segir mér þetta. Já, já. Er það svoleiðis? Já, þá byrjum við. Já.
Jag sitter på mig. Jag får ligga.
skriva.
Jakob. Así. Nei. Hvað grína þetta? Good luck.
Ég er ennþá að hlæja þessu.
Ég er alveg þess ekki búin að byrja um leið.
Já. Það lítur einhver að vera að fara út af það. Hún segir Teils. Það er okkur. Bara allt í patti.
þetta sé í þrjumundum. Já. Hún einfalt inn á henni. Já, var það þú sem vext? En þú ert með áfengi innan á mig. Þetta var alltaf að Kristján. Ok. Já, það var alveg gott vannst á það. Þetta er Kristján. Já, Hvernig, ég man ekki fyrir það. Það er fyrir það til. bara þú mátt velja. Ég er Friðriksdóttir.
skrifa fyrir ykkur. Já, takk. Það er 14 byggt og 16. Ég segi bara til. Herðu, þú mátt hérna, ég ætla bara að segja Tils. Eins. Þú ert Linda. Linda. Það er rétt, þannig að þú byrja.
þarf ekki að vera í fílunni, ég skallum það að gera. Andskotans.
Break. Break.
Jæja, aftur. Meneer?
Sér það líka. Við erum versta. Sérðu þetta ekki? Jú. Steini verður dómari ræðis, þannig að við mögum ekki segja hana.
lélegar. Já, ég ætla að segja, þú gerir þetta svolítið öðvöld. Ég verið þetta.
svo 4. Skiptir ekki. Já.
Thank